Hei hopsti, väikesed nui vähi nagamannid. Mina olen Märt. Mina olen Varro ja ma olen kakajunn. Ja räägime nüüd sellest suhkrumaksust, sest et see on mingi teema, sest et millegi pärast inimesed on hästi närvis. Suhkrumaks, ehk siis mida see tähendab on see, et valitsus, nüüd nimetagame seda siis valitsuseks, valitsus ütleb, et inimesed tarbivad liiga palju suhkrut, paneme suhkrujookidele maksu peale, saame aastas 24 milli riigikassasse juurde ja suhkrutarbimine väheneb ja me teeme seda tervise edendamise eesmärgil. Ladies and gentlemen, nüüd suurem osa inimesi on võibolla vihased selle suhkrumaksu peale nagu sellepärast, et see öeldakse seda, et see ei ole tegelikult tervise edendamise pärast, vaid asi on riigikassa täitmis. Nagu see eesmärk on riigikassa täitmine. That's it. Nii, mul on üks küsimus. Kui selle valitsuse motivatsioon läbi viia suhkrumaksu on riigikassa täitmine, siis kas on olemas ühtegi maksu, mille eesmärk ei ole riigikassat täitava? Nüüd, ja teine asi, kui oletame juhtub selline asi, suhkrumaks tuleb, riigikassasse tulebki 24 miljonit. Ja tarbimine ei vähene, ostmine ei vähene ja inimestel on laias laastus ikkagi suva sellest, et asi on kallim ja nad ikka ostavad, siis milles probleem on? Sest et 24 miljonit on riigikassas juures, seda saab kasutada otstarbekalt. Ma loodan, loomulikult, ma ei ürita väita, et iga asi, mille peale valitsus raha kulutab, et see kõik on 100% alati nagu hei. No alati ei ole, eks ole, jah. Aga kui me räägime nagu sellisest, noh, praktilisest küljest, nagu, siis minu arust, mis siis? Nagu, mina leian seda, et kui suhkrumaks viiakse ja isegi 10 inimest on Eestis, ja kes lähevad poodi ja vaatavad, kurat see jook on veitsest kallim, kurat ma ei osta, siis see on võit juba. Suhkru sisaldus on nagu liiga suur. Selles mõttes öeldakse, et inimene peaks päeva jooksul tarbima 7 teelusikateid suhkrut maksimaalselt, aga tegelikult tarbib cirka üle 30. Siis nagu jumala eest, tavai. Minul on suva selle suhkrumaksust reaalselt. Kui see suhkrumaks läheb käiku, siis mul on reaalselt pohui, andke andeks. Riigikassa täitmine on iga maksu eesmärk. Ja kui keegi ütleb seda, et aga aspartaam on mürk ja nüüd hakatakse seda panema siis lisatud suhkru asemele, isegi Evelin Sepp säutsus, et suhkru asendad on reaalsed mürgid. You need to back that up. Ma panen descriptionisse ühe lingi, mis räägib aspartaamist ja sellest, kuidas tegelikult aspartaami ei ole vaja nagu karta. Et jah, kui sa jood liitrite kaupa puhast aspartaami sisse, siis you're probably gonna die. Aga kui sul on joogi sees aspartaami ja sa üritad ennast selleks surnuks juua, siis sa sured enne vedeliku liik tarbimisse kui aspartaami mürgitusse. Ja see on kõik, mis mul on suhkrumaksu kohta öelda. Andke mulle andeks, see on tõesti väga lühikene. Jumala suva, räigelt suva on nagu. Et ainsad, reaalselt ainsad kannatajad on tootjad. Kes veel? See nagu, see ei päde, kui sa ütled seda, et aga mulle meeldib Coca-Colat juua, nüüd see Coca-Cola on räägelt palju kallim, siis, aga vaata, siin ongi see, et sa ei pea ostma seda. Minu arust on see argument, no sa ei pea ostma, kui see on liiga kallis, su rahakotsed endale ei luba, siis ära osta. No, mina olen Märt ja tema see on Sitt ja kohtume järgmine kord. Tšau!